Mahkamah Agama ersidang cakapken kuga cara nangkap Jesus. Ibengketi setan Judas sini Iskariot nari, sekalak i bas si 12. Erpekat ia ras guru-guru si meteh surat guna nangkap Jesus. Jesus lawes ku Uruk Seton guna ertoto. Ertotolah gelah ula kam kena percuban. Judas ndayaken Jesus alu erga 30 duit pirak. Jesus meteh kematenNa guna nelamatken manusia si erdosa enggo ndeher. E maka ertoto Ia. O Bapa, adi banci, pedauh min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdu jadilah. Reh malekat Surga nari pegegehi Jesus. Panasna naktaken ku taneh bagi taktak dareh. Engkai maka kam tunduh? Kekeken, ras ertotolah maka ula kena percuban. Judas. Alu imandu kam dudurken Anak Manusia. O Tuhan, ilawan kami alu pedang enda? E anak e, tangkap ia! Ula nai. Sada tanda sengget. Akapndu kin aku pengerampok maka babandu pedang ras perpalu? Tiap wari aku ras kam i Rumah Pertoton labo aku itangkap. Enda me paksa si cocok man bandu, asum kuasa kegelapen erkuasa. Tangkap ia!